Backlight ka rin guys. Ako sundo. Ay wala. Buang na. Inutang ko yato yan. Vlog, nailak na yung mundo na. Right. Bip ko yan. Agalo no? Agalo nyo ulit. Guys, karamang bossing guys oh. Tagiya sa City Hall. yun. What's up? Wala si Fred, wala si Ika. Kung tagiya sa kiran, makabaluasa yung tangki guys oh guys. Yolex. Boss Yol. Among agalon isa. Guys oh. Boss Yol, Ay. Boss Jazz. Alright. Ay siya guys. Daddy K. Hi vlog. Maldito na. Talo.